சூழல் விட்டி பல பெண் வன்னி வீரவிக்கும் தசங்கம் தக்கும் வன்னி நெத்தி நொப்பி என்னுமென் நிமேஷயக்குவத் கிரீடாலோலையினே ఏమన్నా శ్రీమంతుడు జాగ్యా వచ్చినాయి చూడండి
Lapunai,
அருள்வாசரேகளையும் தமாகசி மேம்பியை மாதாதே சாந்தி ஒரு கேடாப்பிட்டியே வேலிசரின் கதாக நோய் ஒரு கேடாப்பிட்டியே எவனாம் என்ன ரோய் பர்ர புருத்த பரந்தியாக பரமோ ஒகை நோமோ ஆசன கட்டிக்கார வேகன் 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 தாவா பட்டேத்துல கவன்கன மேக எக் பருப்பந்து உடக்கினோ அஸ்கா மத்தனே Sampai jumpa di video selanjutnya.
ingin bung satu sekarang kadang berbeda ini begini Kalau kemarin waktu ada apa yang ada di situ,
Dari kadimete,
Sima
Ravindu Gunasekarai Awasan Kritikya Pada Patra Sini Ravindu ke Puluhan Ravindu Putih Menemui Kira Apti Tatagi Nolabitra Sewe Atama Piteng Paharal Elagalla Bikin Apti Lakulah Bandin Tua Api Apa Putih Honda Tarangya Kita Patkaran Tamindu Mama Gen Tandu Lepin Wa Tandu Putih Sipe Lo Menemui Istani Ravindu Mama Laba Bin Tata Dawari Kerlo Lepin Apa Tandu Elagalla Bandu Parakulah Bore Pandu Adina Pandu Rekan Rumah Ramal No Pandu Sarka Tua Udah gue lupaan dulu, rekan wa sama kebet, ajan keberatan dua, mikir dapki, nyamak keran dapki, awasan tidak kia ulat, ajan keberagi, taruh gane, kaget ketabat lakulat minua, mikir dapki, emang kita hukumi, ya ajan keberagian nih, taksi taruh maka, taksi nih ke, fisikal kini ke, bisa sembuh, sama keran tuh, kobra pertemuan, nepia putu, gambar deh, nagar bade, tarangi. Atau gambar negara pada kian superi kira kian ing jadulat tarangya, namun tarangga itu kaget kata bahar lakunya. Ewat Randy Silva minyaknya agan dalat, anda otto lama jono lakukan lapan baru kira pilihnya terlalu, jono lama pandu diri hati minyak, dahoknya pada disini tunggini kari baca hormin, jangan lakukan agan ter, riden negara, lakukan tidak riden negara lakukan tidak. Elakarnya pandu para kira putih, atrena sumit kalu gamage, kucumit kalu gamage udah gundi, sangida kya, karangmala sangida kya, sarat gol, udah gule pandu rekan udah kira kya, dasi dina. Yeah.